Республикӑри юн станцинче штатри донорсемпе пӗрле пӗрремӗш хут ҫак ӗҫе хутшӑнас текенсене йышӑнма пуҫланӑ. Чӑваш Енри больницӑсем валли юн ҫителӗклӗ пулин те резерв ҫав-ҫавах кунсерен хатӗрлемелле, пӗлтереҫҫӗ яваплӑ службӑран. Ҫынсене сӑлтавсӑр килтен тухма чарнӑ тата предприятисене ҫитсе килеймен тапхӑрта та ӗҫ чарӑнса лармалла мар. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен донор эрни акци иртет. Студентсем ҫак хушӑра станцине юн пама ҫӳреҫҫӗ. Даниил Кириллов строительство факультечӗн студенчӗ. Вӗренӗве интернет урлӑ йӗркеленӗ май тӑван тӑрӑхӗнче, Тӑвай районӗнче ҫыхӑну япӑх пулнӑран хуларах юлас тенӗ. Ҫак пӑлхануллӑ тапхӑрта университет пуҫарнӑ донорсен эрни акцине хутшӑнма шутланӑ. 19 ҫулти ҫамрӑк иккӗмӗш хут юн парать. Даниил вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех обществӑлла ӗҫре хастар. Юн панинче ним хӑрамалли те, тӗлӗнмелли те ҫук тет. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртать. Ҫынсене пулӑшмалла. Мана хама эпӗ хамӑн юна, ну, мӗнле калас, шеллеместӗп, ҫынсене пулӑшас тетӗп. Ҫавӑнпа та вот юн пама шутларӑм. Сывӑ пулнӑ чухне пурӑнан? Спортпа туслӑ, волейбол тата сцена ҫинче те юратап активлӑ пурнӑҫа. Чӑваш патшалӑх университечӗ коронавирус пандеми вӑхӑтӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнать. Студентсем станцине маларах ҫырӑнса юн пама ҫӳреҫҫӗ. Университетра донорсен эрнине 2015-мӗш ҫултанпа йӗркелесе пыраҫҫӗ. Кашнинчех унта 500 ытла студент хутшӑнать. Халӗ юн парас текенсен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Сӑмахран, донорсен сахалтан та икӗ эрне республика тулашне тухмалла мар. Унсӑр пуҫне станцире пӗр харӑс пилӗк студентран ытлашши пулма юрамасть. Студентсем хальлӗхе пирӗн университета ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсем килте дистанционный форматпала вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире студентсене йыхравлама ҫак акцине йывӑртарах пулчӗ. Анчах та пирӗн студентсем хӑйсен ирӗкӗпе волонтер темелле вӗсене. Вӗсем районсенчен те паян ҫакӑнта ҫитсе пӗтрӗҫ, хула тепӗр вӗҫӗнчен те килчӗҫ. Паянхи куна 30 ытла донор пирӗн. Донор юнӗнчен станцире малашне усӑ курмалли компонентсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика больницисене ҫулталӑкне калӑпӑр 11 000 литр плазма кирлӗ. Унпа онкологипе чирлисене сиплеме йывӑр операцисем вӑхӑтӗнче, ҫав шутра аварисенче суранланнисем валли тата акушер стационарӗсенче усӑ кураҫҫӗ. 18 ҫула ҫитнӗ 50 килоран йывӑртарах ҫын юн парса пулӑшаять. Паллах, сывлӑх ҫирӗп пулмалла. Сӑмахран, шӑнса пӑсӑлсан е прививка хыҫҫӑн татуировка тутарсан вӑхӑт иртсен ҫеҫ донор пулма юрать. Ҫавах та хӑш-пӗр чир пулсан пачах та юн йышӑнмаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех юн станцийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Юн пама килес умӗн донорӑн ирхине обязательно пылак чей ӗҫмелле, печенипе, сӗт-ҫу, сыр ҫиме юрамасть, пӑтӑ шыв ҫинче ҫимелле. Станцире панӑ анализсен пӗтӗмлетӗвӗ тата ытти тӗрӗслев хыҫҫӑн тин врач донор пулма ирӗк парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.